Hoy damos lectura a tres cuentos de Émile Zola. En primer lugar, las fresas. Le sigue el herrero. Y concluimos con el cuento La aldehuela. Émile Zola fue un escritor de temperamento impulsivo y creador del naturalismo literario. Denostó a las clases humildes y a las élites. Dos de sus obras más audaces avalan ese criterio: La taberna y Nana. La primera escrita en 1877 y la segunda en 1880. Ahora damos comienzo al primero de estos tres cuentos, que espero que te gusten. Las fresas. Un cuento de Émile Zola. Una mañana de junio, al abrir la ventana recibí en el rostro un soplo de aire fresco. Había estallado aquella noche una violenta tempestad. El cielo parecía como nuevo, de un azul claro, lavado por el chaparrón hasta sus más pequeños espacios. Los techos, los árboles, cuyas altas ramas descubría entre las chimeneas, todavía estaban mojados, y este pedazo de horizonte se reía bajo el sol rojizo. Subía de los jardines vecinos un olor agradable a tierra húmeda. Arriba, Ninette gritó alegremente: «¡Ponte el sombrero, hija mía! ¡Vamos al campo!». Ella palmoteó, y en nuestros 10 minutos ya estaba lista, cosa muy meritoria tratándose de una coqueta de 20 años. A las 9 estábamos en los bosques. ¡Qué bosques tan discretos y cuántos amantes han paseado en ellos sus amores! En los días de trabajo los setos están desiertos. Se puede ir de uno a otro lado, abrazados por la cintura, buscando los labios, sin temor a ser vistos, más que por los pajarillos que saltan en las zarzas. Las alamedas se prolongan, anchas y altas. A través del bosque el suelo está cubierto de un tapiz de finísimas hierbas, sobre el cual el sol, penetrando por entre las hojas, derrama lentejuelas de oro. Y hay caminos hondos, senderos estrechos muy sombríos, donde es menester apodarse uno contra otro para pasar, y hay escondrijos donde es fácil perderse si los besos cantan demasiado alto. Ninón dejaba mi brazo, corría como un galgo, feliz al sentir la hierba rozaba sus tobillos. Después volvía y se colgaba de mí, cansada, acariciadora. El bosque no concluía nunca. Mar sin fin de olas de verdura. El silencio miedoso, la sombra viviente que caía de los altos árboles, nos embriagaban con toda savia ardiendo de la primavera. Se vuelve a ser niño en los misterios de los setos. ¡Oh, fresas, fresas!, gritó de pronto Ninón, saltando un foso, como cabra escalpada y registrando la maleza. ¡Fresas! ¡Ay, no! Sino fresales, toda una sábana de fresales que se extendían bajo las espinas. Ninón no se acordaba ya de los reptiles que tanto miedo le causaban. Metía atrevidamente las manos por entre las matas, levantando una hoja tras otra, desesperada no encontrar el fruto codiciado. «Se nos anticiparon», dijo haciendo una mueca de despecho. «Oh, busquemos bien, no quedará ninguna». Y nos pusimos a buscar concienzudamente, con el cuerpo encorvado, el cuerpo extendido, los ojos fijos en la tierra. Avanzábamos poco a poco, sin atrevernos a hablar una sola palabra,
por miedo de que las fresas se nos escaparan. Habíamos olvidado el bosque, el silencio, la sombra, las anchas alamedas y los estrechos senderos. Fresas, nada más que fresas. Cuando veíamos una mata, nos bajábamos y nuestras manos temblorosas se tocaban bajo la hierba. Anduvimos así más de una legua, siempre encorvados, torciendo a la derecha, torciendo a la izquierda, pero nada, ni una fresa. Fresales soberbios, con hermosuras hojas de un verde oscuro, pero sin fresas. Ninón se mordía el labio y sus ojos se humedecían. Habíamos llegado al frente de un ancho talud sobre el cual caía el sol a plomo como lluvia de fuego. Ninón se aproximó a él, resuelta a no seguir adelante. De repente lanzó un agudo grito. Corrí asustado, creyendo que se había herido. Yacía por tierra, la emoción la había derribado y me señalaba con el dedo una pequeñísima fresa del tamaño de un guisante, madura por un lado solamente. «¡Cógela!», me dijo con voz baja y cariñosa. Me había sentado a su lado al pie del talud. «No», le contesté. «¿Tú la has encontrado? Tú debes cogerla». «No, dame ese gusto», replicó ella. Tanto y tan bien me defendí que Ninón se decidió a cortar el tallo con su uña. Pero la cuestión fue cuando se trató de saber cuál de los dos se la comería aquella pobre fresa que nos había costado una hora de largas pesquisas. Ninón forcejeaba para ponérmela en la boca. Yo resistía firmemente. Al cabo, hubo mutuas concesiones y se convino en que partiríamos la fresa. Ninón la colocó entre sus labios diciéndome: «Toma tu parte». La tomé. Ignoro si partimos la fresa fraternalmente, ni aún llegué a saborearla, tan dulce me pareció la miel del beso de Ninón. El talud estaba cubierto de fresales, pero fresales de verdad. La recolección fue muy alegre y abundante. Habíamos extendido un pañuelo en el suelo, jurando solemnemente depositar en él nuestro botín, sin sustraer nada. En varias ocasiones, sin embargo, me pareció que Ninón se llevaba la mano a la boca. Terminada la faena, pensamos que era tiempo de buscar una sombra donde desayunarnos con tranquilidad. A algunos pasos encontramos un sitio encantador, un verdadero nido de hojas. El pañuelo fue colocado religiosamente entre ambos. ¡Gran Dios! ¡Qué bien se estaba allí en el musgo, en la voluptuosidad de aquella verde frescura! Ninón me miraba con ojos húmedos. Como leyese en mis ojos toda mi ternura, se inclinó tendiéndome las manos con un gesto de adorable abandono. El sol centelleando sobre el follaje arrojaba a nuestros pies lentejuelas de oro sobre la hierba. Hasta las urracas se callaban y no miraban. Cuando buscamos la fresa para comerla, vimos con estupor que estábamos sentados sobre el pañuelo. Fin. El herrero, un cuento de Émile Zola. El herrero era alto y robusto, el más alto y robusto del país, con los hombros nudosos, con el rostro y los brazos ennegrecidos por las llamas y el polvo de hierro de los martillos. En su cráneo cuadrado, bajo la espesa mata de sus cabellos,
se abrían grandes ojos azules de niño, claros como el acero. Sus anchas quijadas se movían con risas estrepitosas, con ruido que zumbaba de un modo semejante a la respiración y a las alegrías gigantes de su fuelle. Y cuando levantaba el brazo, con gesto de poder satisfecho, gesto que le había dado el hábito de trabajar en el yunque, parecía llevar sus 50 años más gallardamente aún, que manejaba la señorita maza de 25 libras de peso, terrible maza, que él solo podía hacer bailar desde Vernon y Rue. Viví un año en casa del herrero, año del convalencia. Había perdido mi corazón, perdido mi cerebro, había partido en busca de mí mismo, en busca de un rincón donde recobrar la calma y trabajar, donde poder encontrar mi virilidad. Entonces fue cuando una tarde en el campo, pasaba la aldea, vi la fragua aislada, llameante, plantada de través en el cruz de 4 caminos. El fulgor era tal que la puerta del patio abierta de par en par incendiaba la encrucijada y que los álamos colocados en fila a lo largo del arroyo humeando como antorchas. En medio del silencio del crepúsculo, la cadencia de los martillos resonaba a lo lejos, media leguada redonda, como el galope cada vez más próximo de algún regimiento de hierro. Atraído por la claridad, por el estrépito, por la conmoción que producía aquella especie de tormenta, llegué a la fragua, entré y me detuve. Feliz, consolado ya, a la vista de aquel trabajo, de aquellas manos que torcían y aplastaban las barras rojas. Fue la primera vez que vi al herrero. Forjaba la reja de un arado, con la camisa abierta, al aire el rudo pecho, cuyo armazón de metal bien templado se dibujaba vigorosamente al respirar. Daba un paso hacia atrás. Tomaba aliento, bajaba el martillo, y todo sin detenerse, con un balanceo rítmico y su continuo mazo de un esfuerzo incesante de los músculos, el martillo giraba círculo regular, lanzando chispas, trazando a su paso un surco de fuego. Era la señorita, la formidable maza, manejada con ambas manos por el herrero, mientras que el hijo de este, mozo de 20 años, sostenía en la punta de las tenazas el hierro enrojecido y lo batía con golpes sordos que ahogaba el baile estrepitoso de la terrible hija del viejo. Toc, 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 toc. Se hubiera creído que era la voz grave de una madre alentando los primeros balbuceos de su hijo. La señorita valsaba siempre soltando las lentejuelas de su manto, dejando impresos sus talones en la reja que mordía cada vez que salía sobre el yunque. Una llama sangrienta corría hacia la tierra, iluminando las siluetas de los 2 obreros, cuyas sombras colosales se prolongaban hasta los ángulos sombríos e indecisos de la fragua. Poco a poco el incendio palideció. El herrero se detuvo negro de pie. Apoyado en el mango del martillo, bañaba la frente en sudor que no enjugaba. Yo oía su fuerte respiración, aún agitada en medio de los resoplidos del fuego que su hijo movía lentamente. Pasé la noche en casa del herrero y di por concluido mi viaje. Tenía una habitación libre en lo alto, encima de la fragua, que me ofreció y acepté. A las 5 de la mañana, antes de que el alba despuntase, todo entraba en movimiento, era como si la casa se riera hasta sus cimientos, con alegría enorme, que ya no cesaba hasta la noche. Debajo de mi habitación bailaban los martillos. Parecía que la señorita
Me arrojaba del lecho, dando golpes en el pavimento, llamándome holgazán. Todo el pobre cuarto, con su gran armario, su mesa de madera blanca, sus dos sillas crujía, me gritaba que me apresurase. Tenía que bajar a la fragua, ya en plena actividad. El fuelle resoplaba. Llamas azules y rojizas subían el carbón, donde parecía brillar la redondez de un astro bajo el viento que abandona la brasa. Entretanto, el herrero preparaba la tarea cotidiana, removía el hierro en los rincones, volvía los arados, examinaba las ruedas. Al verme se ponía los puños en los ijares y se echaba a reír, abriendo la boca hasta las orejas. Le divertía hacerme saltar del lecho a las 5. Creo que por la mañana golpeaba por golpear, saludando al alba con el canto formidable de sus martillos. Dejaba caer sus gruesas manos sobre mis hombros, inclinándose como si hablara un niño, diciéndome que estaba mejor desde que vivía en medio de aquellos hierros. Y todos los días bebíamos juntos, bebíamos vino blanco sentado sobre un viejo celestín volcado. Con frecuencia pasaba el día entero en la fragua, sobre todo durante el invierno. Cuando llovía, no abandonaba un momento la lucha continua del herrero con el metal en bruto que moldeaba a su antojo. Me interesaba como un drama conmovedor. Mis miradas seguían al hierro desde la hornilla al yunque y experimentaba continuas sorpresas, viéndole plegarse, extenderse, arrollarse, como blanda cera bajo el esfuerzo victorioso del obrero. Cuando el arado estaba concluido, me arrodillaba delante de él. No reconocía ya el bosquejo informe de la víspera y examinaba las piezas imaginando qué dedos soberanamente fuertes las habían trabajado sin el auxilio del fuego. Muchas veces me sonreía recordando a una joven a quien en otro tiempo había visto desde mi ventana durante días enteros, torciendo con sus delicadas manos hilos de latón en los cuales fijaba con ayuda de hebras de seda violetas artificiales. Nunca se quejaba el herrero. Le vi después de haber batido el hierro por espacio de 14 horas, reírse por la noche con el buen humor de siempre, frotándose las manos con aire satisfecho. Nunca estaba triste, nunca fatigado. Habría sostenido la casa sobre sus hombros si la casa hubiese vacilado. En el invierno elogiaba el calor de la fragua. En el verano abría la puerta de par en par y dejaba que entrase el olor de heno. Cuando vino el verano, iba a sentarme a la caída de la tarde a su lado junto a la puerta. Como antes he dicho, la fragua estaba de través con relación al camino y se veía desde ella el valle en toda su anchura. Me encantaba aquella inmensa alfombra de tierra barata que perdía en el horizonte en el hilo claro del crepúsculo. El herrero se bromeaba a menudo. Decía que todas aquellas tierras le pertenecían. La fragua desde hacía cerca de 200 años proporcionaba arados al país. Ese era su orgullo. Ninguna mies crecía sin él. Si la llanura estaba verde en mayo y amarilla en julio, le debía sus mudables galas. Amaba las cosechas como si fueran hijas suyas, extasiándose los días de sol espléndido, amenazando con el puño a las nubes preñadas de granizos. Algunas veces me enseñaba con el dedo algún pedazo distante de tierra que parecía menos ancho que la espalda de su chaleco, y me contaba en qué año había forjado un arado para su dueño. En la época de la siembra solía dejar sus martillos, salía a la orilla del camino, se colocaba la mano encima de los ojos y miraba, miraba, miraba,
a la familia numerosa de sus arados que mordían el suelo y trazaban surcos enfrente, a la derecha, a la izquierda, por todas partes. El valle estaba inundado de ellos. Al ver desfilar los atalajes lentamente, se hubiese creído que eran regimientos en marcha. Las rejas de los arados brillaban al sol con reflejos argentinos. Y el herrero levantaba los brazos. Me llamaba, me decía que viniese a ver la sagrada tarea que llevaba a cabo. Todo aquel herraje resonante, en medio del cual vivía, saturaba mi sangre de partículas. Esto me aprovechaba bastante más que las drogas de la botica. Me había habituado a aquel estrépito. Tenía necesidad de oír la música de los martillos sobre el yunque para saber que no estaba muerto. En mi habitación, animada por los resoplidos del fuelle, había vuelto a encontrar mi pobre cabeza. Toc, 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 toc. Era como el alegre péndulo que regulaba mis horas de trabajo. En lo más fuerte de la tarea, cuando el herrero se incomodaba, cuando yo oía crujir el hierro candente bajo los saltos de los martillos, mis puños se agitaban con fiebre de gigante y hubiese querido aplastar el mundo con mis plumas. Después, al callarse la fragua, se hacía el silencio en mi cerebro. Bajaba y me avergonzaba de mi obra al contemplar aquel montón de hierro vencido y humeando todavía. ¡Ah! ¡Qué magnífico he visto al herrero en las ardorosas siestas de verano! Desnudo hasta la cintura, los músculos salientes y en tensión, parecía una de esas figuras colosales de Miguel Ángel que se levantan haciendo un supremo esfuerzo. Mirándole, encontraba la línea escultural moderna que nuestros artistas buscan con tanto afán en las carnes muertas de Grecia. Se me parecía como el héroe engrandeciendo que trabaja como el hijo infatigable de ese siglo, que bate sin cesar sobre el yunque y el escalpelo de nuestro análisis, que forja el fuego y con el hierro la sociedad de mañana. Él jugaba con sus martillos. Cuando quería reír, cogía a la señorita y la hacía bailar, y todo vuelo entonces resonaba la tormenta en torno suyo, entre la jadeante respiración de la hornilla. Por mi parte, creía oír el suspiro del pueblo en el trabajo. Allí, en la fragua, entre los arados, me curé para siempre de mi pereza y de mi duda. Fin. La Aldehuela, por Émile Zola. ¿Dónde está la aldea? ¿En qué repliegue de terreno oculta sus blancas casas? ¿Se agrupan estas en torno de la iglesia en el fondo de algún valle, o forman alegre fila a lo largo del camino, o trepan por la ladera como cabras caprichosas descubriendo o ocultando a media sus techos rojos entre la verdura? ¿Tiene un nombre dulce al oído? ¿Es un nombre suave, fácil, a los labios franceses, o algún nombre alemanizado de consonantes ronco, como graznido de cuervo? ¿Se ciega? ¿Se vendimia en ella? ¿Es país de trigo o comarca de viñas? A esta hora, ¿qué hacen sus moradores al aire libre? De noche al volver a casa por el estrecho sendero, se detienen para abarcar con una mirada la abundante recolección y dar gracias al cielo por sus mercedes. ¿Me la imagino voluntariamente en la falda de una colina? ¿Oculta discretamente entre los árboles?
se la tomaría desde lejos por un campo de rocas desplomadas y cubiertas de musgo. Pero el humo sube por entre las ramas, y en una senda que baja, pendiente, algunos niños tiran de un cartoncillo. Entonces, se le mira desde el llano con ojos de celosa envidia y se pasa a lo largo, llevando el recuerdo de aquel nido apenas entrevisto. No me la figuro más bien a un lado de la llanura, a orillas del arroyo. Es tan pequeña que una cortina de álamos blancos la sustrae a todas las miradas. Sus cabañas, semejantes a castas bañistas, desaparecen en las mimbreras de playa. Un trozo de pradera verde le sirve de alfombra. Un vallado vivo la cierra por todas partes como un gran jardín. Se pasa a su lado sin verla. Las voces de las lavanderas parecen gritos de curruca. Ni sombra de humo. La aldea duerme en paz en el fondo de su verde alcoba. No la conoce ninguno de nosotros. El lugar vecino apenas tiene noticias de su existencia. Es tan humilde que ninguna geógrafa le cita. No tiene personalidad. Pronunciando su nombre no evoca ningún recuerdo. Entre la multitud de ciudades de nombre sonoro es un desconocido sin historia, sin glorias y sin vergüenzas, que se eclipsa modestamente. Por ello, sin duda, sonríe inadecuencia tan dulcemente. Los campesinos viven allí en el desierto, los chicos ruedan por el ribazo, las mujeres hilan a la sombra de los árboles. Ella, por su parte, feliz en su obscuridad, se inunda de las alegrías del cielo. Está tan lejos de fango y del bullicio de las grandes ciudades. Le basta un rayo de sol, su silencio, su humildad, la cortina de álamos blancos que la oculta al mundo entero. ¿Para qué quiere más? Quizá mañana el mundo sabrá que existe la aldehuela. ¡Ah, miseria humana! El río está rojo. La cortina de álamos habrá desaparecido. Las cabañas destruidas mostrarán la desesperación muda de las familias que la habitaban. La aldehuela será célebre. Ya no se oirá el canto de las lavanderas. Ya los niños no rodarán por el ribazo. Ya no habrá cosechas. Se acabó el silencio. Concluyó la humildad. Huyó la dicha. Un nuevo nombre en la historia, victoria o derrota. Una nueva página sangrienta y un pedazo más de tierra abandonado por la sangre de nuestros hijos. La aldehuela ríe, sueña, ignora que dará su nombre a una carnicería y que mañana se bañará en sangre y se le citará en Europa entre el estertor de la agonía. Después solo quedará en la tierra una mancha rojiza. Ella, tan alegre, tan dulce, se verá envuelta en un círculo de siniestra sombra. Pálidos visitantes pasarán por delante de sus ruinas, como se pasa por delante de las losas de la morgue. Será maldita. Su nombre, si es Austerlitz o Magenta, resonará en nuestros corazones como el entusiasta toque de clarín, y si es Waterloo, rodará lúgubremente entre nuestra memoria como el sonido del tambor enlutado que toca los funerales de la patria. ¿Cómo echará entonces de menos sus riberas solitarias, sus campesinos ignorantes, su paz perdida, su rincón ignorado, tan lejos de los hombres, conocido solamente de las golondrinas que volvían todas las primaveras, mancillada, avergonzada con su horizonte ennegrecido por bandadas de cuervos y sus tierras grasas hediendo a muerto? Vivirá eternamente en la historia como un degolladero, como un campo de duelo donde
Dos naciones se han asesinado. El nido del amor, el nido de paz, la aldehuela, se habrá convertido en un cementerio donde las madres inconsolables no podrán ir a depositar una corona. Francia ha sembrado de estos cementerios el mundo. En los cuatro ángulos de Europa podríamos arrodillarnos y orar. Nuestra necrópolis se llaman tímidamente el Père Lachaise, Montmartre, Montparnasse. Lleva también los nombres de todos nuestros triunfos y de todos nuestros desastres. No hay bajo el cielo un puñado de tierra donde no yazga un francés enterrado desde China hasta México, desde las estepas de Rusia hasta los arenales de Egipto. Cementerios silenciosos y desiertos que duermen su sueño pesado en la paz inmensa de los campos. La mayor parte, casi todos, se abren en pie de algún lugarejo derruido cuyos muros desplomados tiemblan aún de espanto. Waterloo no era más que una granja. Magenta tenía apenas 50 casas. Un viento de destrucción sopló entre estos infinitamente pequeños pueblos, y sus nombres inocentes el día antes despiden tal olor a sangre y pólvora que la humanidad se estremecerá siempre al sentirlos en sus labios. Pensativo miraba yo un mapa del teatro de la guerra. Seguía las orillas del Rin, interrogaba las llanuras y las montañas. ¿Estaba la aldehuela a la izquierda o a la derecha del río? Debía ser buscada junto a las plazas fuertes o más lejos en alguna vasta soledad. Y procuraba entonces, cerrando los ojos, imaginarme la paz de la aldehuela, la cortina de álamos extendida delante de las blancas casas, el trozo de pradera que rasan las alas de las golondrinas, las canciones de las lavanderas, la tierra virgen de la guerra va a mancillar y cuya mancha anunciarán brutalmente los clarines y los cuatro vientos cardinales. ¿Dónde está la aldehuela? Fin.